A w dzisiejszym odcinku dowiesz się, jak naprawdę ma na imię Dracula, co hopy ważą pod escape roomem i jak wygląda teściowa od wędkarza. Zasubskrybuj ten kanał, daj łapa w górę i zapraszam. Siemanko, tutaj Erich i cisnemy dalej szukać mego fatra. W komentarzach jeszcze żaden niezgod, kto jest ojcem fatra, a już jest dawno wytypowany. Nie martwcie się, będą podpowiedzi. Dzisiaj cisnemy na wierch do potwora, kaj czerwony wąż sro do bajora. I będziemy się dalej pytać, kaje mój fater i powiela były te fajki. Wiemy, że ten rubas już nie chce nam nic powiedzieć, więc idziemy dalej, ale tu się jeszcze obejrzymy, co tutaj je. Tu jest escape room i dadzą nam cukierki w piwnicy. To brzmi zachęcająco. Dobry wieczór, siemano, słuchaj, ja chcę cuksy. Hopie, jakie cuksy, pitej mi stąd. Tutaj nie ma żadnych cuksów. A hopie, a ty nie jest ten, co mi dawał ten atak cud? Nie, hopie, żeś mnie pomylił z kim innym. Dobra, nie, to nie. Jak tam nasze poksy? Poksy wyglądają tak, że nie wiem, czy kunia polnego nie wyciepniemy. Kotek jeszcze będzie ewoluował. Dejka moda jest przyszłościowym biznesem na pierogi. Pinok z Wajzlem się ostatnio przydał. No i forfiter, który jest wszystkożerny. Siemano, nie umiem wleźć po ta hołda. Pomożesz mi? Ty hopie ci nie pomaga. Coś ty taki wnerwiony na mnie, te. Hopie, czemu ty się po ćmoku ubierasz na zielono? Hopie, co ty na lotnisku pracujesz? Co to ma być, te? I z grzechotnikami wywalasz mi, hopie. Potek dowej pranie brudnych pieniędzy. O pieruda, jaki to jest, jaki srogic, czymś ty żeś go karmił, hopie. Hopie, tyś był chyba wlewał dużyły apfelsaft, ty. No nie, jeszcze lub myszy masz, hopie. Jak dla mnie już w ogóle nie masz szacunku. Hopie, ja ci pomaga nie wleźć, tylko zejść, ale chyba z tego świata, ty. No nie, znowu oile są pieruńskie. A ty co robisz w tych krzokach? Ja nic nie robię w krzokach. Wracam z tego bajora, bo jak obejrzała takiego srogiego węża, to tak się wystraszyła i wylezła. Ja, podobno ten potwór jest straszny. Ale ja nie godam o tym wężu w bajorze, tylko od mojego hopa. Co? Ty dziołcha weź, nie, ja to fanzola, kurde, nie ma tu nikogo normalnego. Ty się normalny? Ty, ale jak ty zaczepiasz hopów w nocy, to się sam odpowiedz na to pytanie. Zaraz ci pokażę, co mam ja wiem pod mantlem, już to wiem. Chociaż tak patrząc na ciebie, to już chyba powoli mi pokazujesz. Ja, chciałeś mi takiego drugiego jęzora pokazać, na pewno, hopie. Zaraz ci pokażę innego jęzora. Kukę się jest tam. Ja się obrócę, a ty ten mantel ściepniesz, dziękuję bardzo. To jest przejście graniczne między orzechem a sosnowcem. Ty, ale orzech nie graniczy ze sosnowcem. Nie fandzoj mi tu, dowej hajs. Pokażemy ci taką plagę szczurów, że nawet kretem tego nie wyczyścisz. Dobra, pieruna. No i pieruństwo mnie ukradli, te złodzieje pieruńskie, szczury, kanalie. No bo mam kota, to zeżrę te szczury pieruńskie. Te piorun, co to za mucha? No musiałem użyć kota, bo pieruny nie mam klapaczki do much. Ty się kaj do bajora. Tam kaj twój unkel do wora. Tu? Jo ci zaro, nie, ja już wiem. O, to jest unkel z Pakerhali, super. Nie godaj mi nic już, dawaj, idę dalej. Znowu on, pieruna. O kurde, co to jest, hopie te? Ale dlaczego bajstwo w łogony, nie? Ty to widzisz, to nic z tym nie robisz. Moja była tak samo, chciała się dorobić do alimentów, widzisz? Ty się tak chyciła za łogon i nie chciała puścić. Idź do prawnika i to rozwiąż, a nie, pieruna, będziesz męczył Pokemony. O, to jest ten bajor. Ty, widzisz tego czerwonego węża? Nie chcę obejrzeć, co masz pod galotami. Ty, ale go o tym w bajorze. Ja, dobra. I teraz Józek wyszedł na takiego, o pieruna. Ty siemano, ty mieszkasz przy tym bajorze, ja? I tak długo był ten czerwony wąż i ty żeś z tym nic nie zrobił, hopie. Jak na wilio karpia złowić pacza, a tu moje tościowo mi z bajora wyskakuje. No to Józek pitał do tej chałupy. No w sumie nie dziwię się. O pioruna oczywiście ma łeb jak teściowa od niego. I te same zęby. Dobra, świnie go uspał elegancko. I mamy. Ale on miał być czerwony, co to ma być, te? O pioruna, co to jest w kartotece? Zek go do niebieskiego bala wciepnął je niebieski, co to ma być? To jest kameleon czy wunsz? I nazwaliśmy go wunsz. Halo, cześć Stefan. Dzisiaj jak zawsze w tym samym miejscu. Dzisiaj będzie kuchnia polska, bo pokażę ci, jak zrobić mojego pieroga. Ale tu Erich. Sorry, zły numer, sorry, ta. Co? Co? Dobra, nieważne. O pierunie Dracula. Ani knoblochu nie mam, ani krzyża, co je? Ja wiem, że jest po ćmoku i ty się boisz słońca, ale hopie, co ty tu robisz, ty? Siemano, jesteś nie żaden Dracula, tylko dodałem na mnie Lolek. Ty, a kaj masz Bolka? Bolek powiedział, że to nie jest to uniwersum i mamy stąd uciekać.
Ty, albo to nie jest to uniwersum. Ale udało mi się złapać fajne smoki. Ty, hopie, ale smoki to nie wiem, to są w Wiedźminie, co ty fanzolisz? No obejrzysz, pokażę ci fajnego smoka. Ty, czy tyś jest od tych chłopów z pelerynami? Hopie, daleko ode mnie. Hopie, ja chcę mieć te szłapy na widoku. Tam na dole sprzedają cukierki. Ja, ale mi nie chcieli dać. Ja, ale oni mają cukierki i kotki w piwnicy. Pójdziesz ze mną? Ty, ale czemu ja mnie, chłopie, ja już mam kota, chłopie, ja już nie chcę żadnych kotków w piwnicy. Co ty fanzolisz, ty? Oni podobno tam trzymają jakiegoś silnego gościa. Słyszałem, że szukasz swojego fatera. Może też tam będzie. Ty, a skąd wiesz, że tam niby ma być mój fater? Bo oni tam mają fabrykę cygaret. Ja, dobra, idziemy. Ale nieważne, cisnymy. Jeruna, w końcu coś wiemy. Kajłon może być. Ale skąd on wiedział, że ja szukam fatera? Ten hop coś wie. W przeciwieństwie do hopa od tej listy dzwoniła do Stefana, hehe. Dowiedziałeś się, Kaj, mają wejście w piwnicy, bo hop miał ino jakieś stare szkloki w pudełku po kolodach. Ja w pudełku po lodach koper trzymie. A ci mieli szkloki w lodówce, czaisz to? Ja to chyba danunki zamrożone. Cisnemy po te cuksy i po kotki. I po mojego fatra. Ja i po twojego fatra. A, znaleźliście nasze sekretne przejście. Opie, to jest najgorszy escape room, jak ich widział, ty. O pieruna, co to jest? Te rzeczywiście są koty w piwnicy, ty. Te, co ty tu robisz? O nie, to jest nowe pieruńskie szczury. Pieruńskie szczury i co wy macie świnie na dole, te. To wy chleb potajemnie prowadzicie. Co to jest za escape room, te? Za co je opłaca? Hopie. I lub myszy, pieruna, co to ma być? To jest escape room w wersji Village, o co łazi? A, czyli wy tu macie te wiejskie wesele, ja? No i stury, no wiadomo, no przecież, no kurde. W tym świecie rzeczywiście dwie rzeczy są pewne. To, że mój fater łazi z fajkami i to, że wszędzie są szczury. Nie no, zdrowy tryb życia polecą. To ma być escape room, ja? I robią są jakieś boksy, jeruna. Nie godę, że tu też szczury trzymicie. O Jezu, ale... co ty tu robisz? To jest obsługa techniczna tego chlebu, znaczy laboratorium. O pieruno, hopie, jakie ty masz bryle srogie. Co ty, hopie, masz plus 50 na tych brylach, o co łazi? Hopie, ty jest w ogóle ślepy. Kaj, masz kryka, hopie, co to ma być? Hopie, od czego ty jest taki ślepy? Hopie, ty już żeś oślep od tego bimbrutu, czy jak? Jeżeli tak, to powiedz Kaju nie. Nie powiem ci. To jest zamknięty fajer. No to ja już go otwieram właśnie. Siemano, ja tak pocisk po flaszka, a to jakieś intruzy ważą. Znowu świnie. Kto trzymił świnie pod ziemią? Kaj, wy chcecie to luftować. A te musze to nie wiem, kaj lotają. Gdzie jest BHP, się pytam. Znowu, runa, hopy, co wy tam pijecie? Jeden żygo, drugi oślep. Brzmi jak dobry fajer. Jakaś ty był, o co chodzi? Hopie, tam jest dobry fajer. Mają tam taką gorzelnię, że nawet świnie łażą do tyłu. Ale tak patrząc, jak jeden oślep, to oni wszyscy złazą do tyłu, a jedno świnie do przodu. Hopie, cisnemy dalej, szukać twojego fatra. Ale skąd ty znasz mojego fatra? Poznałem go kiedyś, a tego nikaj nie ma. Tu jest darmowy fajer, ale musisz znaleźć hasło do tej gorzelni, co jest na wierchu. Hasło jest dwuczęściowe. To rzeczywiście gorzelnia. Hopie, skąd ty masz bilety? Ty, to jest escape room. Hopie, to już stąd nie wyjdziesz. Pieruna i muchy łapią, no ja się nie dziwię, no jak jest taki smród chleb, no to jeszcze much brakuje. O pieruna, otwierasz do krauzy. Te chyba gówno biba jest jeszcze niżej, bo ten hop już tu śpi. Ja, ty chciałeś kotki w piwnicy znajdować, a nie jakoś biba. Jak zmienił zdanie... Ty, słuchaj, podasz mi hasło. Jakie hasło? Hej, z gorzoły robią masło, hehe. O pieruna, ten złoślep. Ty z tego pijesz, to ja się nie dziwię, że złoślep. Kotek rośnie. Pieruna, jaki kucur to będzie srogi. O pieruna, to teraz wszystkie szczury będą pitać stąd. Siemano, jak masz szczura, to go pokazuj. Co? Nie, nic, dowej hasło. Ja znam hasło, ale musisz mnie pokonać. Ty, ale zechciał szczurę, nie wąże. Co to ma być? Jezu, te. Czemu wy żrecie z Pokemonami? No paty, ten to już ledwo żyje, te. Dowej hasło. Ja znam na pierwszą część hasła, to są śląskie. Ale co śląskie? Nie wiem, musisz pytać dalej. Ty, siemano, znasz hasło? Nie, ale wiem już czego nie pić. Pieruna znowu żyk, Jezus Maria, ty. Masz fioletowego kota, te, ale żeby kotu dawać denatura, to żeście przesadzili, te. Jakie jest hasło? Drugie to są szlagry. A siemano, widzę, żeś też przylazna impreza. Czemu mnie to nie dziwi, żeś tytuje? Opietuję biba srogo, ale do gorzeli nie umiem się dostać. Słuchaj, tak od ciebie wonio, żeś się już chyba dostał. Ja słyszałem, że twój fater też jest na tej imprezie. Dobra, ja z dupcą, bo zaraz będę miał 2 karniaki. Mam nadzieję, że to były karniaki, jeśli chodzi o gorzoła. Cholera go tam wie. Fater? Jo, Józef nie jest twoim fatrym. Ty jest gospodarz, ja? Ja. To zdrowie gospodarza. Ja ci dam zdrowie gospodarza. Ten fajer
się miał skończyć 2 dni temu, a ci tu dalej żrum. Dobraj się do mojej gorzelni. O pieruno, hopie. Ja oblali mnie denaturatem i teraz capia tak, że nie umie się domyć przez 2 dni. Dobra, ciś i otwieraj ta gorzelnia i idę rada. No i gitara otwarta gorzelnia. Jak ty tam ciśniesz? Łobierz chciał do naszej gorzelni się dobrać. Popieruno, co to za smok? Dawaj walczymy, kto ma prawo do gorzelni. Ty, ja myślę, że gospodarz. Popieruna, ja myślę, że to jest zwykły fire, a ty masz klajd jak na Sylwestrze. Co to jest, hopie? O pieruna, co to jest? A ja myślałem, że teściowa od tego wędkarza jest straszną. Dobra, żeście wygrali, ale jeszcze wrócimy, obejrzycie, co nasz klan szczurów szykuje. No na pewno obejrzymy, bo jak tak trzymiesz to w tajemnicy, to na bank. Dobra, obejrz cała gorzelnia naszą. Ja pójdę wylewać z prawej strony, a ty z lewej. Tylko uważaj na te bale, bo one kupią prądem. Napiłbyś się jak człowiek. Co się spisałeś? Jeszcze się obejrzymy. Niestety twojego fatara tu nie było, ale idę go dalej szukać. Jak go znajdę, dam ci znać. Teraz możesz iść do lidera na orzechu. Czyli on tego rubasa wynajął, ja? O ty piru, nie wiecie, kiedyś jeszcze znajdę. Dobra, chłopcy i Fredy, to było na tyle. Następnym razem pójdziemy tu do tego starego piernika, który wie kaj, jest mój fater. Dzięki, żeście byli. Dajcie łapa w górę, zasubskrybujcie ten kanał, żeby być na bieżąco i możecie dalej zgadywać, kto jest moim faterem. Podobno Fred wie. Dzięki za uwagę i na razie.